Чӑваш Енре кӑҫалхипе 13-мӗш хут Алексей Кокель ячӗллӗ пленэр-симпозиум иртрӗ. Вӑл утӑ уйӑхӗн 4-мӗшӗнче чӑвашсен пӗрремӗш профессиллӗ ӳнерҫи ҫуралса ӳснӗ ялта, Патӑрьел районӗнчи Турханта уҫӑлчӗ. Паян унта хутшӑннӑ художниксемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев курнӑҫрӗ. 2007-мӗш ҫулта ӗҫлеме тытӑннӑ пленэр ҫулран ҫул вӑй илсех пырать. Ҫак тапхӑрта унта Раҫҫейри, ҫавӑн пекех Украина тата Беларуҫ ҫӗршывӗсенчи 140 ӳнерҫӗ хутшӑннӑ. Вӗсем тӑрӑшнипе 1500 ӗҫ кун ҫути курнӑ. Хальхинче пленэра Беларуҫ ҫӗршывӗнчи, ҫавӑн пекех Хусан, Чулхула, Абакан, Кемӗр хулисенчи тата Чӑваш Енри ӳнерҫӗсем хутшӑннӑ. Хӑшӗ-пӗри пирӗн тӑрӑхра пӗрре мар пулса курнӑ, малашне те килсе ҫӳреме шантарчӗҫ. Пленэра пултаруллӑ ачасене те явӑҫтарма тытӑннӑ. Вӗсем сумлӑ ӳнерҫӗсем ҫумӗнче хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ, искусствӑри тавракурӑма ӳстереҫҫӗ, ҫавӑн пекех ҫӗнӗ тус-юлташ та тупаҫҫӗ. Эпир влаҫ органӗсем паянхи куна ҫак пулӑма яланах пулӑшса пынӑ. Хутшӑнакансем ҫулсерен ҫамрӑксем ытларах та ытларах хутшӑнаҫҫӗ. Вӑл тоже питӗ вӑйлӑ пулӑм тесе каласшӑн, ҫавӑнпа та тав сӑмахӗ каласшӑн ашшӗ-амӑшӗсене, ачисене тӗрӗс-тӗкел воспитани панӑшӑн. Мӗншӗн тесессӗн вот халь паян тӗл пулура пирӗн мӗнле ҫамрӑк, хитре, маттур, пултаруллӑ хӗрсем тӑраҫҫӗ. Эпӗ шанса тӑратӑп, вӗсем чӑн-чӑн чаплӑ художниксем пуласса. Тӗнче шайӗнчи пленэра кӑҫал Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине, Турханти вӑтам шкул 180 ҫул тултарнине тата Алексей Кокель ҫуралнӑранпа 140 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ӳнерҫӗсем пӗр-пӗрин опычӗпе паллашса чӑваш ялӗн пурнӑҫне хӑйсен куҫӗпе курса хакланӑ, кӑмӑл-туйӑмне картинӑсенче сӑнарланӑ. Пленэр ирттересси вӑл питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та унта мӗн чул хӑвӑн вӑй-хӑвал ҫунать пулсан та, анчах патшалӑх пулӑшни питӗ кирлӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ каласшӑн, 2014 ҫултанпа эпир пленэра пач урӑх шайра ирттерме пуҫларӑмӑр, мӗншӗн тесен пире Михаил Васильевич Игнатьев пирӗн пленэра пырса кайнӑ хыҫҫӑн пире укҫа-тенкӗ уйӑрма пуҫларӗҫ. Михаил Васильевич каланӑ тӑрӑх, укҫи нумай мар пулсан та, анчах вӗт-ха вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӑл пӗлтерӗшӗ укҫа-тенкӗрен те мар, хӑш-пӗр чухне анчах сана ырӑ сӑмахпа асӑнни, эсир сире пулӑшатпӑр, транспортпа е ыр сӑмахпа калани те вӑл пире чуна савӑнтарать. Пленэр вӑхӑтӗнче пурнӑҫланӑ ӗҫсенчен Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Турхан шкулӗнче тата Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче курав йӗркелеме палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне картинӑсемпе чӳк уйӑхӗнче Чӑваш наци вулавӑшӗн Кӗмӗл ӗмӗр галерейинче те паллашма май пур. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев.